Isenzo senkohlakalo sodlwengulo lwamanina sitshintsha ubomi. Lento ke olusapho luyazi kakuhle. Kwiminyaka yesibhozo edlulileyo, intombi yabo eyayineminyaka eli-14 yadlwengulwa. Lento ke yatshintsha ubomi bayo. Ekuchaphazeleni kwayo unayo indawo engathi ifuna ungabe right kakuhle uba usuka abe nomsindo ungayazi bakwenzeke ntoni na. Uthetha nje naye akathethi lento uyithethayo sometimes. Iyamfikela laa nto yala rape. Iziphathamandla zephondo zixhalabile iminyaka yamaxhoba. Xa sichaza istats salonyaka akukho kuhle apho sibona abantwana ukusuka kunyaka u0 uyokuma ku25 years ingabantwana abahlukunyezwe ngokudlwengulwa. Ithi lonto kwesi statistics sichaza namhlanje they constitute more than 50% of cases ezenzekileyo. Ukugwetywa kwabo bebesenza ubububi bekume ku15% kunyaka u2018-2019. Kodwa ke amapolisa athi ngoku aqinisa apho kuyekeyeke khona. Sisebenza kunye nomantyi ne-prosecutor uba xa sibabambile mabangaphumi. I-bail siyayi-opposa every day xa sibabambile. Sifuna ukwenza ngqongqo ukuba xa sebebanjiwe ikheyisi iya-investigatwa thoroughly kwenzele ukuba aba bantu xa sibagweba bagwetywa oo-life sentences. And sizibonile ke ezo kheyisi apho abantu bagwetywe kakhulu. Iingcali zithi ukungabikho kwe-DNA testing lab apha ephondweni kuhlukumeza ngakumbi amaxhoba odlwengulo. Kodwa ke izokwakhiwa kamsinya. Ndinguyangafuna nweendaba ze-SABC kwiphondo leMpuma Koloni.